Ntawm no mus kuv muaj lus thov nqua hu rau ib tsoom phooj ywg uas nej muaj lub siab dawb siab zoo uas nej tau mus saib kuv cov movie nyob rau hauv kuv tus YouTube uas hu tias Ntses Xeem Dej no. Yog nej mus saib kuv muaj peb nqe lus thov rau nej kom nej pab txhawb nqa kuv. Nqe ib, yog nej tsis tau subscribe lossis nej tsis tau nias qhov ntawv cig liab liab uas nej tab tom ntsia ntsoov ntawm no, pab nias qhov ntawv cig liab liab no rau. Yog hais tias nej nias tsis tuag, nco ntsoov mus ntaus nyob rau YouTube lub npe hu tias Ntses Xeem Dej no ua ntawv Hmoob, es nej mam mus nias hauv thiaj li yuav tuag, lossis nej nias ob peb zaug thiaj li yuav tuag rau nej. Qhov ob, thov kom nej pab mus nias lub nrig uas tsa tus ntiv tes xoo no rau. Qhov peb, thov kom nej pab mus nias lub tswb rau. Kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg siab zoo siab dawb uas nej tuaj mus saib kuv cov movie nyob rau hauv kuv tus YouTube Ntses Xeem Dej no, nej yuav pab txhawb nqa kuv raws li kuv cov lus taij thov nyob rau hauv no. Ua tsaug ntau. Lawv kuj ua tej vaj tej tsev nyob rau pem roob no zoo kawg nkaus, dawb paug, vov kab npwb lossis liab ploog xwb. Mus txog rau qhov ntawm lub zos no yog ib qho uas kho siab kawg nkaus li, los yog tu siab kawg nkaus. Tsob no yog ib tsob Hmoob hais tias txiv tswb nees lossis txiv fab kiv. Kuv tab tom yees lub zos no tig mus ib puag ncig thoob plaws rau nej saib. Tim no yog tim roob Tsuas Yeej laug los mus. Nyob rau tej me qab vaj tsib taug no lawv kuj ua xws li tej me taub ntoo lossis ua tej zaub thiab ua qhov txhia qhov chaw ntsuab pes vog li nej pom no. Hmoob lub txhab nyob pem toj siab txawm zoo nkaus li qhov uas nej pom no xwb. Lub no ces yog lub txhab uas zoo kawg nkaus li uas los ntawm Hmoob lub tswv yim ua ntag. Hmoob ib txwm nyob pem roob ces lawv txawj ntaus phom Hmoob thiab txawj ua txhab zoo li qhov no coj los rau tej qoob tej loo xwb. Kuv muab kiv thoob plaws lub zos no ib lwm rau nej saib hais tias lub zos no zoo li cas thiab ntxhab npaum li cas tiag. Lawv tej cooj qaib txawm ua zoo li qhov uas nej pom no thiab xwb. Tej me qab vaj tsib taug, xov laj kab pob zab pob zuav, ziab khaub ncaws, daj vog liab vog rau ib puag ncig ntawd. Tus kwj deg no kuj yog ib tug kwj deg uas thaum ub kuv haj txawm me me, ces los nag dej tsaws npoo raws tus kwj deg no ces yus yog me nyuam yaus, quav npuas thiab quav nyuj los sis dug los yus yeej cia li mus ua os rau taub hau rau hauv thiab da nrov plig plom rau ub rau no li tsis paub hais tias yuav muaj mob li. Qhov no kuv rov qab muab kiv los mus rau nram uas yawg Txhiaj Xeeb lawv quas tsev rau nej tau saib hais tias nram no yog thaum ub yawg Txhiaj Xeeb nyob kiag rau qhov ntawm no ntag. Hauv lub vaj no yog qhov uas thaum ub peb haj txawm mus rau ntawm lub rooj vag no mus rau hauv peb lub vaj, kuv txawm pom poj ntxoog nyob kiag ntawm tus taw ntaiv no mus poob thav rau hauv, khiav rau sab laug sab tod lawm. Lub no yog Txhiaj Kuam Yaj lub tsev uas nyob rau ntawm no, nws yog ib tug toj xeem kav rau lub zos no, tab sis yog yav ntuj thaum ub xwb, tam sim no nws tsis yog lawm. Rov qab kiv los mus rau tim tshav dav hlau thiab ntawm qab zej hauv zos no. Ntawm no yog thaum ub yawg Txhiaj Suav Hawj lub quas tsev. Qhov no yog kiv los mus rau tom yawg Liaj Txos quas tsev uas yawg Nkaub quas tsev nyob rau ntawm qhov uas nej pom no. Lub tim no kuj yog roob Tsuam Yeej, thaum ub lawv hu hais tias lub no yog roob Tsuam Yeej vim mus txog rau saum no muaj ib co kwj yeej Thaum ub Fab Kis tuaj ua tsov ua rog, Fab Kis tau khawb kwj yeej ntau kawg nkaus nyob rau tim lub roob no, lawv thiaj hu hais tias roob Tsuam Yeej. Txawm xav hais tias muaj nej cov ntxhais no txawm tuaj yuav rub ib ob tug mus tom Phoos Txob Vam no ho. Qhov uas kuv sawv thaij duab no yog kuv sawv rau ntawm peb lub qua tsev lawm thiaj li thaij tsis tau peb lub qua tsev, vim hais tias kuv txawb lub koob thaij nyob kiag rau ntawm peb lub qua tsev thaij ntag. Tus tub hluas no tab tom thov nyiaj lossis nws kuj xav tau yam puav khoom plig nyob rau ntawm tus uas nws nrog sawv ntawd kawg nkaus li, tab sis nws hais tias nws yog Hmoob Phoos Txob Vam xwb, ces nws kuj tsis muaj nyiaj pub thiab. Tej me qab vaj tsib taug ziab khaub ncaws zoo li qhov ntawm no, tab sis nej tej khaub ncaws uas zoo txhob lam coj mus ziab nyob rau tej qhov ntawm no. Tej zaum tag kis yuav muaj lwm tus nrog nej hnav lossis pab nej nqa mus txhua lawm, ces nej yuav tsis tau khaub ncaws hnav. Tej pawg taws no lawv kuj yog npaj los noj peb caug, es thiaj li tsis tau mus txiav thiaj tau nyob hauv vaj hauv tsev dhia daj dhia luag. Yog li ntawd lawv nyuam qhuav noj peb caug tas, lawv tej me pawg taws ho txawm nyob tej pawg me puv npov zoo nkaus li tsis tau rauv thiab. Tus no yog Koob xeem Xyooj uas yog Ntsuab Muas tus tub. Tus no yog mus Amelikas teb mus xyuas nws pog nws yawg thiab nws txiv qhov chaw xauv xeeb nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas hais tias nws niam nws txiv yug nyob rau qhov twg, vim nws niam nws txiv yug nyob rau ntawm lub zos no, nws thiaj li rov mus saib thiab mus xyuas nws tej pog tej yawg tau tas sim neej nyob rau ntawm lub zos no lawm. Qhov no yuav muab kiv ua ob peb laj ob peb lwm rau ub rau no rau nej saib. Lub tsev uas dawb dawb tim no yog Yib Pooj tuaj pab rau tsoom hwv Los Tsuas, lawv ua rau cov Hmoob nyob rau ntawm lub zos no lossis cov Hmoob nyob ib puag ncig nyob rau ze ntawm lub zos no ua tsev kawm ntawv yog ib lub tsev kawm ntawv uas zoo kawg nkaus li nyob rau puag pem toj siab ntag. Peb kuj yog rub deb kawg nkaus li. Lub tsev no nyob rau tim qab tshav dav hlau. Tej peev xwm uas yuav los mus ua tej vaj tej tsev kawm ntaub kawm ntawv no yog txawv teb chaws lub peev xwm nkaus xwb. Hais txog ntawm tsoom hwv Los Tsuas yog ib qho uas nws yeej ua tsis tshua tau pes tsawg. Lub vaj no thaum peb nyob peb ua lub vaj no tiag. Hais txog hauv lub vaj no nws kuj muaj tej me zaub ntsuab lossis lawv ua tej me zaub ntsuab zaub txhwb zoo kawg nkaus li. Thaum ub peb nyob rau lub zos no, peb lub vaj no yog ib lub uas zoo zaub noj, zoo txuj lom, zoo kua txob, zoo lws, txiv cuab thoj, xyoob qab zib thiab ntau yam ntau tsav nyob rau hauv lub vaj no. Peb lub vaj muaj peev xwm yug tag nrho peb cov neeg uas nyob rau ntawm lub zos ntawd lossis txawm yug rau tej nees tib si lossis tej nyuj thiab vim cog cov kab tsib nyob rau hauv lub vaj no coj los pub nees pub nyuj thiab. Tab sis tam sim no kuj yog du lub lug tsis muaj dab tsi lawm, tsuas tshuav me ntsis tsawb thiab tsob puav nyuag txiv lws qis qis ua dog ua dig lawm xwb. Vim lawv tsis cais cov quav nyuj nyob rau pem tiaj ntws los rau hauv no lawm, ces lub vaj tsis zoo li yav ntuj thaum ub peb nyob lawm. Cov no yog ib co Hmoob hais tias yog pum tshis, yog thaj av twg txawm pum tshis li no mus ua teb mas nyuaj kawg nkaus li, dob tsis yooj yim kiag. Peb tsuas ntshai tsam yus daim teb txawm pum tshis xwb ces ua tsis tau noj, ces pum tshis yog cov zoo li qhov uas nej pom no ntag. Nyob rau nram lub kwj ha nrad yog qhov uas kwj ha thaum ub mus kwv dej nyob rau nram qhov nrad. Lwm hnub Hmoob Mes Kas los peb mam mus thov. Rov qab los mus saib rau ntawm thaum ub yawg laus Txhiaj Suav Hawj lub vaj yog lub uas nyob rau ntawm qhov tab tom kiv los rau phab xis no. Qhov no thaum ub yog yawg laus Txhiaj Suav Hawj lub, ho qhov uas thaij tag lawm yog peb lub. Mus txog kuj pom tej vaj no nyob zoo li qhov ntawm no kuj yog nco kawg nkaus li. Tsis quaj los kua muag yeej ntws si, vim nco tej niam tej txiv tej laus uas nws dua nrad tag thaum ub nyob rau lub zos no. Vaj zoo mas txhom siab tshaj plaws. Nyob rau pem tej toj siab zoo li qhov ntawm no yog pom huab tsawv ces koj mus hauv tej no, tej me ntxias tej yeeb nkag ua tsaj tw zom zaws nyob rau hauv tej kem zaub no. Ces yog hais tias txawj cuab ntxiab cuab yej ces cuab ntxiab thiab cuab yej ces mag kawg nkaus li. Nim no tshuav cov me txiv cuab thoj zoo nkaus li qhov uas nej pom no lawm xwb. Rau nws Txhiaj Suav lawv kaum vaj mus rau nram uas yawg Nkauj lawv tog tsev. Thaum ub nyob rau zaj no yog ib zaj uas nws muaj pum tshis lossis muaj cov nroj uas lawv hais tias yog nroj kab puj nyuj no nyob rau ntawm ces kaum vaj no mas ntau kawg nkaus li, tab sis tam sim no tsis txawm dab tsi kiag li lawm.